para que veáis lo que es una gata mimosa. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Se ha estrellado contra la cámara y todo, tío. Así. ¿Qué buscas tú? ¡Ay! ¡Ay, ay, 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 ay! ¿Qué haces, Goti? Ay, qué tonta que es. No sabes dónde esconderte. Lucha, lucha, lucha. Ah. Peleate contra la almohada. La almohada. No está contento, ¿no? Hacho, se me ha olvidado bajar la basura. Perdón. ¿Qué pasa, gato? Salta, salta, que tú puedes. ¡Gato loco! Subiendo vídeo, claro. Uy.